নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 26 Asrambari Assembly achukthaio Tipra Mothani sengkrakrok Chongbari kokpirmung nok nogo thangwi Bubagra thansani khorang bai bwskang 2023 Chongbari Mothano kwplai khlainani kokpirmung YTF Working President Prasmit Debbarmani chaitukma bai hababo ongkhorlaikha Tipra Motha. Chongbari kokpirmung ongkhornai sengkrakrok yakungo yaklap kwrwino 25 lukurokno kha kaham Prasmit Debbarma borokno yaklap paiwi rwkha. Obo baino khapang tongtholaijak chobani sengkrakrok. Asrambari Village Committee amchaio 400 nukhungo nok nogo thangwi Greater Tipraland eba Bubagrano bwskang 2023 Assembly Chongbario kwplai khlaidi hwnwi kok kwcharlaikha kokpirmung thangnai Tipra Mothani adongrok. Chongbari kokpirmung tongbaikha Khowai Political District President Trithit Debbarma, YTF Working President Prasmit Debbarma, TWF ni adongjwk Bina Rani Debbarma, Sub Zonal Chairman Taposh Debbarma, Dinesh Debbarma, TWF ni Rima Debbarma no khobwi alaida tangkrak adongrok Chongbarini kokpirma pandao manjakbaikha. Belai hambai, media person rokno. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak, Asrambari VC. Chwng tini ro chini joto warriors rokno twi, YTF, TWF, hwnkhe Motha jotono twi chwng kaisa door to door chini campaign hwnkhe chwng khlai laikha. Hwnkhe ah jaga chwng nukha je kwbangma borok tini je chini mo lama himlai phuru kwbangma borok chwng nukha, ang nukha, hwnkhe juta kwrwi. Hwnkhe chwng to shoe kajak baksa, baksa pump shoe kajak kwbangma tongo. Hwnkhe baksa baksa nukha je juta kwrwi. Hwnkhe ang bono nugwi belai khe khairokha. Hwnkhe imo masing jorao ha kaphina se busuk thanda wngwi tong. Hwnkhe borok juta rok kwrwi wngwi tongo. Hwnkhe bongno nugwi tini ani je mantwi borokno tini ang juta rok chubajakha. Hwnkhe bisi kaham to chubai maliya, hawi sandal chubakha. Hwnkhe bwskang salo jodi teibo ani yago tei rang puisa rok tei kisa available wngkha khe bongno hawaiya ang bongno motamuti mo masing jorao kisa kutung juta no bangnani hinwi kha khai tongo. Hwnkhe naidi chwng to chini Tiprasa rok baksa jacket kutung kutung juta se jore jo tongo. Hwnkhe naidi chini ro tini je nukjakha je chini Telenga baisong tongo, chini gosong tongo, jot kwbangma borok tongo, juta ma kaya masing jora, mo masing jorao thanda busu jotwi wng chwng jotono saimano. Hwnkhe ang abono khairogwi tini ani torof theke je mantwi bono chubakha, tini ani logi tongo chini TWF ni chini Vice President, chini Bachwi Bina, chini Khowai Political District ni tongo dara Thit, hwnkhe tei chini Khowai Political District ni Secretary chini dara Dinesh, hwnkhe ani logi tongo YTF ni warriors rok, bongoroni leader Mama Ojit, Chairman Pritom Telenga, Sub Zonal Chairman Taposh, Somir, jotto tongo. Hwnkhe je mantwi tini chubajakha, hwnkhe bwskang salo chwng tei kisa pal khai rang puisa khaklai da, bongno tei kisa juta kaham ri mano, chwng abo chaitok lainai ta. Hambai. মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।